ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira kirangi ekyo boigo kire chichi brand ao ekyo kire chingi ya kirage kirangi chiga niko kire chibirengo ao nabono mbabwate kirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba kire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo kiriya cyamache inyuranga kirangi chiga niko kire korwase kire kiri guririke iriya gatigati wekariguri ry'abantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwocoganya kirangi wikabunuragani ocoganiri erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use kire cy'ebiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite kirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom mwigo ngo tukabari ase nyumba ya JM Towers eywere angane bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekeonga kya Mwamogusi. Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka ucyase abahonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigiriye amabati yandawusiyalia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriya amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebereriye kende gensi uraganie bagotebereriye company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi Proval net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile Provels alia au Oriental Elegantal Versatile Gross na boigo na Versatile Mat MRM niko babwate Lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo Web Design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green ubutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo okunyaraka bo gutumika chinga gicho gwakiranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyareka bo kwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo orakoberwe kasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eywerangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange
bakire simu gwetera search number chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Say your last prayer, Edna. Siyo kuna mwanamke na roho mbaya kama mama. Are you crazy? You slapped me and I will slap you again. Now listen to me. I'll shoot. Drop your weapon. Get Zuku Satellite today full kit at Kenya shillings 2,000. Enyorere Zuku Satellite rero. Eyubwate sigineta bwate scratch. Gura decoder amone dish asachi shilingi chiri wibere chimi kenda na mirongo kenda na kenda chuka. Usena buku gura decoder yuka asachi shilingi eliwe yemu chimi kenda na mirongo kenda na kenda. Wigo nabo okwego kene package ya busa umutinyo yomo. Yani free premium package. Asamange nabo kutalira eduka ya sungusia electronics sinsamo chake birigo. Kuse Mark Obare Skymax Supermarket imeyumuchulia Onyamira. Wigo nabo kutalira Gelsol imeya Masimba Plaza. Na Wigo Aleno eyue rangi na daraja imeyumuchu Songo. Asamange ake simigwetera search number 0205200025. Gose 0703010000. Zuku, life got better. Mwancho muligereri rituko neri ya Jumamosi itariki 15 mutinyo kabere omwaka w'ekiri 2025 nerituko lyaganyerere kigima n'abakenya bange kuba mono kubwatekana amo neganga yaye omurai bwense gose omurai bw'ekiama gia ODM omusikerera Amoro Odinga korokia ganga yaye yokugania kuba omurai gose omunyakiro bw'ekiombekeri gia Africa Union Commission igento kitanyara kubage kunyarikana kubwatekana amo n'ekikora kyanyara kuba kigwa kwa rituko lya rero ime y'omukibu Addis Ababa ase ense ya Ethiopia nogosemeli okonne kwa bakenya konya barore birengereri ano ense ya Kenya nyene kujakira so murai bwense omusike William Ruto mokonyo murai bwense omusike Professor Abraham Kithure Kindiki abajumbe aba senator na Kiromonto nigabwa tokosemelinga gose abange baba Kenya nigabwa tokosemelinga omusikerera Amoro Odinga na ore koira ekerwe kia Africa Union Commission na koira libagali yaye Musa Faki korende munatokumanyigwa omwancho muri goikira bona iga nigo omurai oyu wikiama gia ODM omusikerera Amoro Odinga oyore omo Prime Minister mukoro bwense ya Kenya anyarakabaga kobu lituko lya rero ase entunde ya gatano na kabere chikure chiakwa entunde ntangani Raila Odinga na yarotangana entunde ya kabere Raila Odinga na yarotangana ya gatatu ya kane ne ya gatano na kalibo onyarakabaga koba namba ibere asanyarakabaga kobu na ere Mohamed kurwense ya Djibouti korende kero entunde ya gatano kabere yarangeligwa ya chikure chyo nigo omusikerera Amoro Odinga airusia sekero gekyo yairira Mohamed kurwense ya Djibouti koira chikure chyo sanyora chikura gwetani 33 buna chitakeire koba eye nentunde iyende ase omurai bw'ekiame gia ODM omusikerera Amoro Odinga agente kubalirunga kurwa chagete koligia ekiroga kanene yense omwaka o 1997 gose bw'emyemo 90 na emyemo mwaka bwelwe yamo chimikianda na 1997 gwiko mwaka bw'ekiri bubere na 2025 gwiko mwaka bw'ekiri bubere na 20 na mwaka bw'ekiri bubere na 13 2013
mwaka bwechiri bubere na 12 no mwaka bwechiri bubere na 22 ase anyara kabaga kubolia ekerugo kia obo president na bono asa anyara kabaga kubolia kakoligia ekerugo kia Africa Union Commission ekinsa chindi gakorekananga nigo kirabe mochikoba ekerenake kubwa osom kubwa muraibwense kubwatakananga umuraibwense nere wose abaraibense abechinse aochi Africa na bakubwateranibwa ase ogwaka okuwechikura ne campaign ya beira nene okigimo mwancho muligera yere chinsa chinyinge gose yere chinga chinyinge na inza chinde yere chibesa chinyinge kwebwatekana ase okorwa okwero gwe serikali komukolera chikampeni na kumulilia kerogeke na donyero mwancho muligera tali ntunde tangani omo Kenya akoligia kerogeke kia Africa Union Commission miaka yalire emekeigo oyo enge okumuwaziri bwechinse chesiko nanda gacheka bamuwasiri bwechitemi mutike Amina Mohamed daktari na yakaba kubulika ekerogeke asanya takaba kubuo amono munyakerogo yosoka omanyikana tebuna Musa Faki kwa ndo mwachi muligereri kukwaliga ntoligo santu wanyara kabatogo kwana nabana inchi koruli tukuminalia chagete nabonega umulikyo ito narentenenera ase ensemo oseso gatakati bumuchi busongo kuchina komara ko chensemo yomweli lindanya kaba kwa ibirengera bya Kenya banyaka bakuru kubwatekana amo nokubuoko ege nekionga chinsa ibero mwancho muligereri cheni gongoro kwa ronyo toto nyangiri na korwa ensemo ya transmission gakoro kwa Abigaili Nyanchama totegerane goika hamwali Mwancho muligereri kionga magaroba ya lero nigo tokuchakaningana yo gwichania korwa chinsemo chia Goti Nyango chinsemo chia Nyalibali Masaba ase omwana oyo mu myaka 15 emo anya bakoba gosoma bero omwana oyo onyara koba gotoka ase ngendo ya gucha ime yo mochio keroka kubwatekananga nigo omwana oyo arwete enka yabo mwatienyo mone chikukibe chia etire kogenda kokwani ngina koro achinsemo chia Gichauli kurende akanyaka baga kobora aso koligi kokwae asiri tukulia lero mu biro nyara koba gotoka ase nyagitalia yamo ime yo mochie okeroka molikito Gabriel Nyakundi nigatarira amateyo na gutwalira ndio roboti rokobwati eri neryogi rya mugombo ligokwaligania asenka emo iyo gutoka asekenyoro kia Goti Nyango ewodi ya Nyamasibi ebunge Nyalibali Masabe county ya Kisii ase omubere bw'omwana obo mwanchwa omunyaruka gutoka asenkendo ya gucha eyo gutoka asensemo ya keroka kurengana na barobo nigo baererana goteba buna nigo omwana obo achete asoboiri asensemo ya Kijauri ase atanyarite goika aroro ase mubiroye otogekanete asenkendu eyo ya gucha Mungu Teresa Bisala gani mwaka na kurukumara umwana uyu ni yona mutumete ariko ndu nakoro diamond kena mutumete karagade kwero likeroka na bale kirero likeroka akaika asali wikira injanksi agatebwa buna wikira na mutumete atitoska kororo obwatega boso wikirero ndi otene no mundu narucha bukuru umwana uyekera ikorro tachiete gotenoro umwana unaenda akaira na paki kiro muntu namorocha buna igetense ka kero mokendu yane sin kamuri umwana inarabu ante mwana itaja ande ngamuro de kabira ante mwana utaya nigo bamenta buna nigo bamurigirie umwana oyo asegeka ase aborete kuri umutinyi oyikomina kabere umwaka oeta ona kare nkunya kumuri naratemire kumuri weta mwana yakambura kalengera byaya bose bararenge cyane wari yake muri school akarambura ono igoro opete ko ngati nsi onte ya ankonga yoro materi na chete masinda bintu dela ndio koro onte kono nenda paka chene iko na nyanyo to mwana mmoja bia ane ngacheki kininganyara le yo kumena limo kumena kinya matukabe abera mocha nguri January abuate kuwabo amotinyomo nechukibe kwete ego bakarangeri bo bakayana kibakanyora nero kwete ubona ngukwa ntoma itira kinya kara twate amita kunengi twate betu igatugite saltale saba January asejinsi amocha mayo okwete mana cha lakini ndora mayo ngo mwana na bakwete
nigo baganirie abarai gosoa gati kubakonya eryo kurusia omwanchwa obo asenkendu yagucha ogosaba obokonyi gaki onde orancha tokonye toruseri omobere orende bworucho obutiro gaki manduku nabo ogotokonya gaki omwemusi naye nabo ogotokonya onsaga nari gosaba serikali omwemusi gwekenyori ekio nomwemusi ne women rep yoro gaki eteme konye family yanti yane omugaka mbogwati kende pi igera bakonye n'ekingaki omubiri yobere mochari kurwenga kiyakwete gwekera mbogwati kende pi igera bamuruziri omwana imochari ingo reporter Gitembe kurwa Sebunge Nyaribari Masabe county ya Kise ninche Nyakonde Gabriel. Biamono mulikito Gabriel Nyakundi na roboti ruo korwa chinseme cha Nyaribari Masaba na roboti ruo ichani kigima mwancho muligereri togotika nayo togoika ase ebunge ya Gitutu cha North nigo abarai abaikirana ase omuchango bw'ekanisa sabanyaka bakurwa ogosegeta buna nigo abantu gosenigere buya abantu koika ase kanisa jikansange nagosira amagacho yekanisa korwa litukogochia ase linde mulikito Daniel Ntiri nigaikirana asa yona gotwaliganira orobotiro kubwatia nase kanisa yiga Adventista ya Rioma Central yegotoka ase ward ya Sensi meyebunge ya Gitutu cha North county ya Kisii asichi kanisa goetane komekora ase district ya Ondiri cheikirana aso moroberio bugosirana aso kogendereria emiroberio ye kanisa na muno amagacho aso gosasima kwarero no gosangiriria gosira magacho omuyegoyiga nigo ikirenwa na barai ao abaragwa na Dr. Joseph Kiage oyo ligetekerego kyobo MC ase ward ya Sensi omoske Ronald Siro muske Manase Gichana egati ya barai banda bange Omaya dunia Eke magaga yogo kora marandia no segetana analia echinga kiche chinkwana cha barai ya baiga niko bagendera go segeta aboroki wasi chinsemo ao go koromokia libacha gwekonya asa matukale bosio ase kilibu na masomo na roka akolengani mutaka no monda. Mimi mnavyoniona hivi nilikuwa mtoto wa maskini sana. And I know some of you don't have this experience. But inche, ina rekora li chambi mpaka kena chete form 1. Nalitata ngorete getara. Ndire oko gendo kuchikorare tuwa li chambi liko terroma ete. Enyombe tabu atiketa anda teliko bafrat. Eba ako le manobo kombe wa irama amaraba kuchimagoromate. Bone krogo etio borangeti kuzumutogoro kwa ikansaine kwa nyoro borangeti bokare magoromate oredi chambirika ya. Kama kuna mtoto familia yako wako mchukuu wako muweke shule, lilia huyo mtoto kwa sababu kesho pira watoto ambao wameenda shule hii jamii itapaki nyuma. Siasa che wodi ya Sensi niko bego cha bwatansi asabagendera kubolia amagendero koene kigwa boigo babolia amagendero au hase wodi yo halia kwa mete gukwamurwa tutagete mobile clinic yege chake gokoregasi endo chengo cha gokururukere kuruga. That is because we don't have somebody okoira mangana mobile clinic yege mobe mokorwari bugaiga mumanyete market ye yaito ya Nyakongo terigo chogwa moroche minere. That is what we are going to discuss. Torolenga echire ya ibeire nene Nyakore eri ya rosibwe ya tigirwe. Asense mwende abaraya baiga niko bonsi bea kirekoko na kiroyomo wete babuna nero bwenete kuligeri wachingaki obochori buraike. We are going to come up with other MCS like Ronald. Torolenga nga kitoko gamba tubwaterane torolenga twachorero omonto orabo gokonya sensi ya itamangana itaribuya. Ni manyete inumweka. Na Nyasaye already gachore to murai lakini yako batumia mokoreki momubeke kerugekyo mbuyamo n'abantu baminto naende ngoteba mbuyamo no isikura kiri mwangakerete naende nansire kororembe ogete obwanja nimbole mwansire koleta gochesende tari umane was tigo bwanja ni obogenderere.
chinga kecho esegeto nigo yarwigwa nigati yabobwatania bakuru bekanisa yega Adventista abo baikirna egati abo abayiboli boyo kabero mugavana we county ya Kisii Omosike James Omaribongwae abaragwa no mugaka Nelson Ongwae Munari no mongena Grace Ongwae Nguruteregeta seni kiagatembe kurega se county ya Kisii litrene nguruko Daniel Untiri na umwanchu muligereri kubwatakana hunari tukulia lero na rirengeri tukoli nene lyaganyegereire kigima n'abakenya kubwatakana amoneganga yomo graibu kyamagia ODM Mosikerera Moro Odinga kugania koba umunyakirogo bw'ekiombe kya Africa Union Commission litukulia lero nigo umuliki tufatika December nyara kobaga gukwana negati abananchi kurwa se county ya Nyamira asabanya koba kurwa ebirengereri byabo igoro yegangeyo iyo Mosikerera Odinga uyunga nonyebono onyale koba agagosiria ekirogo ekyo abananchi abo ndiko banyaka kurwa ebirengereri byabo nabo igoko sangania gosina komenta igoro ya eganga iyo gokwanekana iyo muwasiri omukoro obwobolendi bw'ime Mosike Fred Matiang'i yokugania koligia ekirogo ky'oborai bwense ase omwaka gosasa chikura cy'omwaka w'ekirubere na 10 okibirubere na 25 bwechikura echiga ritkoria rero asokoria ekirogo ky'omunyakirogo bw'obomo bw'echinse kya Africa abwase omorai omonene bw'ikyama kya ODM kurwaiga imeyensi ya Kenya Omosike Raila Odinga are oyomobo asebaria bakoria ekirogo ekiga nigo bono abamenyi be county ya Nyamira besokirie na kurwa ebirengero byabo anene igoro y'Omosike Raila Odinga asobochori obwo abwase abande barekanire kumuganiria amaya Odinga asobochori obwo agoteba nigo abeiro murai okurwanirira abantu ase emyaka emenge John Maronga korutente amolo no muntu urendete Kenya sana korwenga kiya moi baturendire gocha naende omugakuyo oturendire Kenya naende turujinga muntu tayo uraturerere kuno Moro Odinga nesenge njasa marieta nigongoro kwa person onchirima yengwe kurunyaki oli village west Mugirango nigongo support yo mwako yo Raila ile chikura asengenjo obere gago tokonya goturwanira obere gago tokeria mavuta digere muna obere gago turwana ku 7 obere go turwana 2017 urwanire class gakinale gusana abantu bali bayeyu mwale korra mabira moto era Raila Odinga none nekero weke mono igakobori amoja ni aire ntomanye penga ku Kisumu paka gusiga igagwika tutware suka highway na bintu binde binene aba muramuna baka banyore kipara kingiya na bintu binde bira bigotokonya na ande ntomutagete kuru Nyanza torolekana ko baba sucha because kuganira Moro Odinga maya weke ekera kewire turanyore ubugui asikenyengi na kurwase ensemo yende nigo batwarire ebirengererio ebyao igoro y'Omosike Raila Odinga na goteba oboba bare na barobwo aise kobwa nigo uchumi yense ya Kenya erachie gusareka mono ule gotokonya mwa Raila urabe iga gotosuguma otokonyire koro gotokeria no na maguri ebintu tendo tinaga ngaine twagende garia ekera irire tikure che garia tutigega gatukumia tigaira nenkaga iga gusina tokonya singecho yore igoro mono twachandekire gakwandire ngumbu eria ndokora guso yore gaiga na tokonya gakore na gaiga tugwanirire kosa baigara ira ne Kenya ekerera nire Kenya na acha gotokonya gakara mweshimi guturuta amusukumete amoire ngumbu achikobero atokore enango pinga Mosike Raila Odinga nasebera kero keke yako ziruto chiro bana chire na onko mondo no ofisari monene kasongo tu ametumiza kutosha tuobwete kurume yaitu ntwese nkoro yaitu gusemunanchi oyo murigereirie kerogo omurigereirie kerogo mbiya mono na atakire kuire kerogo geke ese kwirende yaitu lakini ndekere akoirwa otuturwa tu omuma ne bwitu naki igara mwire agende achiamoe kerogo ekyo okomoe kerogo ekyo okenyoro kuira amayote goto tumayote konyanyasu Kenya ga tuchandiki chingaki echecho abamenyi abaigani barorekanire ukwanira obomo bw'omugusi bosio bw'obochori obonene anene asoko mubwatisia Omosike Fred Matiang'i oyo minto Matiang'i asante intwo
karatiga mang'ana maraga no mugako ito musika mbili moja ponyoka tosa kogende kirogeka abantu babere tokurwanirira twatugutire nyota yaitu oroche abagikoyo ngo tubwati sibare abantu benshi paka baruya ngo tubwati sibare onye mutagete omugusiti gato tenene saamo paka nyona abantu baisiko bamanyenga ki ntotenene saamo kwakira matiani aya onye tutenene naende boigo nyone koko sabegieseri eke korabanga aye abantu bao mbareime tomasa kumatika mage kiagera kurmaega mushukuru history ibinda koribyoka kucha no yakira ninge atendete education moroche na korte bia moroche na amna sabi bia ninge tai so njenero gerengere kana arkoba we want to make Kenya great again matiangi musho Kingo reporter ya Getembe kurwa igase bunge ya West Mugirange kutoka Emeye County ya Nyamira. Mwanju murigereri kubwatekana amo no kugwa kugose utaikirana kwa ndoto yaye umusikiraira Amolo Odinga litukulia lero aliase umuchi bwa Ethiopia omanyikate na Addis Ababa egati y'abananchi korwa ase umuchi obosongo nigo banyaraka bakurwe birengereri byabo unatokuligegega bange babo nigo banyaka bakubisanga ngano nyoko semeli kwa bange kwa lengororo kulende turigererie ebirenga na turigerere na koigwa ebirengereri byegati y'abananchi ibanyaka bakurwa korwa ase chinsemo gosoka tagati yomochi obosongo nche kerengere kiane kimbwate umugako mintora rwanirira matuka mange sana lakini tigaira ne Kenya agaiga atosire munabana Kenya egere torusio mondo Ruto Ruto to chandire iga unere tio mugako ndakaire chukura paka no ambaro ne rogende tagati kusaria gabu tigaira ne tomoe bano igeo president tuerule nera tokwa igo abananchi mwensi bi muna na kwanire igo mongina raira nera totae tokwa bano iga tigaira ne seito tomoe chukura bano iga Chengoro ko Nicodemus Oncheku Gori nende omuto yo kisi no ngokorere gas andini no mogoko monene ase omoske Raila Amolo Odinga so kugukwaya ali eyu intumo n'abantu ntwamutagete abwe gari mbuya mono tegera nenka gagese ncho ntomoganeti iga no tomutagete mono kubwa gari asare kogenda igo nari gusaba Raila Amolo Odinga achega iga atokonye segio atobwate si erinde tobeke omongwano yasabwenerete mbuya mono asoko gukwae nande twamukaribishire iga ntumo n'abakenya twamwariganirire nda atubwata okoboka bwateri itokoboko tutambuko chimoto abumbuya mono ase chikura chiakiru chiaerire kagetariege korubono iga nje nagokire sana konye togosaba Raila abu airaneka ale akonya Kenya amaene konyora twachandikire Ruto gamong'ainete bono tigairane akore ebinto biri bitakeire gokoru oise korigereria ebinto babangete na Ruto byonse bibiaferire bono tutagetairane naende mbuya akorobu naende konya amasabo togosaba ige agwekanire bono tigairane abange emepangiri eria are gokora ya opposition arigererie ebinto abange amanye koritaya ng'ora agenda nje kina musabere airane tabo narete kobu nyorobu ekitari gento gekona asare obu irue nkorengie ne ntunda gose ne ya sababu na yaikire. Kwa majina naitwa Javan Omuyo, mfanyabiashara hapa town. Kuhusu hii kura ya baba imeniumiza sana. Kama si wa Kenya imetuumiza. Tulikuwa tunatarajia baba atutambulishe huko nje. Lakini kulingana venye ni wetu acha arudi nyumbani. Wacha tumkubali tumongoje arudi nyumbani, lakini imetuumiza kulingana tulikuwa tuna expect baba akiwa acha arudi nyumbani, sasa deal na mambo ya nyumbani. Tumekubali. Wangu mimi si kuona ubaya baba kushindwa. Tulikuwa tunataka afanye ile siasa inatakikana, kwa sababu yeye akifika raundi ya 5 aje, angeacha afike raundi ya mwisho ndio tungekubali yeye ameshindwa kihalali. Lakini kufikia njiani alafu hii ni kama hii sasa siasa ya Kenya. Yeye anapendelea hivyo kufanya hivyo. Hivyo sio vizuri. Sasa yeye waje awe mkakamafu, akisimama kitu asimame mpaka dakika ya mwisho. Sio akifika mahali tumemuweka mbele, akifika huko
anaruka tena anaingia ile side nyingine. Hiyo sio vizuri. Hayo ndio maoni yangu. Twagechi gusana gento ko mwako yakora ubesana alikuwa nabakeresi akora mwelio sente tangana ngiaga alikuwa raika adi side yakana wo president kanyokana na ndo igirali okande nga otigire uyimugira mako igoro ariko tigabu tomanya gabu kubwa katoni kerengaki ende ya toge jiri sana muna njo mwana boda boda ngoni weto weto kanyerete nga sachinde nkubwalenge akiri bono abantu bayimugiri go cyari twe weto abamisi 500 haya bono aba bonse kibacho kwirango zo kubakana twagechi usana togejiri sana igente genge toge tia so bwenge muna njo mugusina ko kanga rairo irire agenda ali bono ko kumutenga jira na Kenya yo na chanyale ariko kore gente keiga bakomo elio na rito ko kana ntunga lagi no nyetu abu aba Kenya igo igente genge anga ja so bwenge na nikanga jadi no ne gasio ro gente ne titinyi bwedio karagasi Raila kogenda EU ngane giroga go chikorigi igitari igoro ya itone igoro ya na Raila yani na Ruto bono twale goteba iga bachiche nanda na Ruto bachiche barore nkibago cha gutungaina bona siya ikere Raila tigagenda tu goga korua ari tigachichaika achagende nkatumuke amagana ya to anyimutonyarire tokanye Ruto nere 2027 ninka bako mubwati gotinere Ruto otosumbuire na Raila otonyarire kunya gutungaina twaberere magara ira otosinyire bono baka Ruto mosugumire raini tu bono ngaire ndago chakosoera bono ngankibago chakutungaina twakoranire bono nere ntuntu atetaire twaigubu yabu nabu igo bono ente togoteba mugaka etogoteba irane tomobwate sitomo amagoro nere bweka tobwate nande twa nere togendrete nere togosaba gendre bosi Mwanju muligere kubwatakana amo no kobu kwae omoske Raila Amolo Odinga ase chikule cyo koba omanyakero bweke ombeki Africa Union Commission chikule cyanya kwa chigwa kwa chinsemo cia omochie bwa Addis Ababa ime ya Ethiopia ase Kenya yabwate abantu abangigima abo atiotereria abangegema bakura ba muno muraibense omoske William Ruto me yense yo kolende ngumanyigumuna Mohammed Ali Yusufu kurwanse ya Djibouti na ronya kabaga kaba amobwe liboli lia no mwanju muligerali gosekaranga kyongere kitwanya kwa tokoigwa abana inchi banyaka bakuru birengerali ao igoro yoko bugo kukwaye omoske Raila Amolo Odinga na ayengo lengino bwatekaranga kya oisikabu kyoranya kabaga korwa na bagoturikira ujumbe yawe nyenge gweterese na mbere se screen yawo mwanju muligerali wose onyala kaba kokulika na gweterase mutanda o WhatsApp nabo igona boko enda sensemeli ya YouTube Getembe TV and FM nabo kubeke comment yawo na batoka soma ali sensemeli ya Facebook Getembe FM 102.7 na botoko soma comment ya mwanju muligali egaro togenderete kolende gwikira bwe tokwenda mutimo komo keigo tokoirana tonyala kaba tokoligereri amange gosemero bali menge iya Getembe yugo chikobwa tukone ni gongo gotiga ase engwana yeri tuko tunyaka tokongaki ingi rero engwana yeri tukego kwana Nilan Hub niye moya chiduka echi chikone bintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures asili golidia mabuko evyo bikomenya segeka ase chinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au na bwego ne chikala au mbabwate recliner sofa sets ejora onjura ne bunu kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echujire chichi 7 seater na bwego ne chichi 6 seater echujire chichi rangi ne chi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands ejora tumeke aso kubeke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chichi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imeyo mucho musongo asebara yasunika migori otara ikasenya gitayi lya yanyangena boigo
nabo gwaka esimi gwetrase chinamba chito echo chire enote sano libere kianda eyemo isano isano libere isato kianda ibere inye kose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjelio asinka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Oyo minto matiangi. Asante, inchuo. Karatiga mangana maraga no mugako ito musika mbili mocha ponyoka tosa kogende kerogeka abantu babere tokurwanirira twatugutira nyota yeito oroche abagikoyo ngo tubwadi sibare abantu benshi paka baruya ngo tubwadi sibare onya mutagete omugusiyiti gato tenene saamo paka nyona abantu baisiko bamanyenga ki ntotenene saamo kwakira matiani. Mwanju muligererie kolende ase ngomanye gumna chinga kigosege kege gyaitire murai bwense muskibira mutoni ganyara kabaga kubatuka engwana gotekeranga kya igoro yobochori obu bwanya kabaka niki wasata buna Kenya nigo yatema kigima ase yali konyara nago ikirabo no yanyara kabage korambali nabo igo murai bwikia magyodia muyo ngo muranire bwekoroge kya Africa Union Commission muskirera Amoro Odinga na era niganya kabaga gotebaiga. The fight in DRC must be stopped. The killing of innocent people, children and mothers must be stopped by all means. The kind of suffering and destruction of property we are seeing is totally unacceptable. Inengwana ya Muskereira Amoro Odinga umaya komenta iga, I am still available to offer services to the African continent on other capacities. I'm going back home. I got other things to do back at home. I am not bitter for losing the seat. Inengwana ya Raila Odinga anyara kabaga gukwana gusaka kubwatoka igoro kubwatikana mono kokwae gotse gutanyora kiruge kyo kya Africa Union Commission kolendo mwanchumo ligera ligo kirabo nigo nongo korera ekyonga chinsa ibere magarawa ya lero je nigo ngoro kwaro ni ototo nyangiri kolenda nigo gotiga ase omorobeli bumoburera oyualiganirwa no mulikito Lucas Mogaka kolenda ganda kubwatia emirobeli ende ekobwatia imeyaga Tembe TV ekyonga kya mamusi. Chinchoka chasokere kuri metana ime lenda mevulera te guikera he moskeruto baita no so metevuli si mimi niko na PhD umoske unyunga kuguru moskeruto na bwate PhD lakini if you have a PhD then people in your country should not steal public money. Moskeruto ikonoma ite ingikera ndarete imensi ya Kenya. Si mimi naelewa nini inaendelea Kenya. Your Excellency. So you just call it in Salasia to advise you. Sasa mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo wanajaribu kunifundisha. Mnanifundisha kazi gani? Narukale kwa era kurmoina. Aitata ninki. Tulipokupigia kura Mheshimiwa Rais. Huku tuitisha certificate ya form 4 au ya form 2 au ya degree hata ya PhD. Sasa umekalia kiti ndio umetambua kwamba kuna watu ambao hawana maana, hawajaenda airport, hawana PhD na ndipo unatutusi. Ebise, emwakira. Nyinyi vijana nyamazeni. Muskikaronso. Amangana ya masomo igonga kiorochi. Sasa Kasongo hata University Education meharibu. Hata CBD. Itinini? Hata CBD. Bitinyi weti. Wa kono koromo yo mube. Julikani mtoko akitoka grade 9 anaenda wapi? Abu mapema kusokuru kuru 9 kwa na kuchiteni moina. Ayu moskeruto nga kyoroche nga yitora oninyama. Nga yitora oninyama yitogochia. Tukiuza nyama ngambo iko makosa. Jaja, abu makosa tayo tunye nyama asubunga basongo baragire. All those things promising he will not do anything. Yokene nke yabo. Ayu moskeruto nga yoro chipono tora chito ni mabera itogochia. Tukiuza maziwa ngambo iko makosa. Kabisa banywe chaye etikini asobonge lakini nga kimoroche umoskeruto boli na chenyoro chi promises chonsi anyarega kurwa. People have short memories. President William Ruto has a very short memory. Umoskeruto serikali pronto bwateniriri.
Si munaona serikali tuko naye broad based. Broad based. Ayo mosike mirio tiambo. No maita mangana iga broad based. Is hot hair. This broad base is hot hair. Wild goose chase. Tinda manan community. Ayo mosike tunetinchua. Tata karangere sirengane ya broad based in community bono. This animal called also broad based. Trying to broaden, deepen and tighten this relationship, Mr. Speaker. Itu tighteni. Kabisa. Nocho mosike mi rena kumgia karo kubukuru muina. Nki kebe. Within the broad-based concept, can Honorable Soro be called the broad-based whip and me the main whip? Akai, Osoro abungaki. She'll only do that, Honorable Speaker, in her dreams. It will not work. Almost new dolisi. Ndo chikabisa wachanga mkirikuru muino kaika. Nki kebe. We should be debating on other things, Mr. Speaker. We should help our people. Like Kisii, we have no water. We have no... Na itata tulia, mosque tulia, ingo chomore. Electricity, we are discussing things that have been short. Atukusindu buati machana stima ponu ndutoro mheshimiwa, chive santu buate. Hapa kwa ground, mtu wache tukae na umaskini yetu, pesa yenu mukule mshibe, mukiendanga na kasongo nyumbani. Kasongo bwana nkorochie. Bana. Na vile yagose bono hai madam. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they will send us with vengeance. Moskeruto abanta abavere bobe kai. Wacha ndekire tata. Hawa watu mimi nawaambia they have no plan. They have no agenda. They have no ideas. That Your Excellency, it cannot be that the only thing that you care about is your re-election in 2027. Ile watu ya ukabila, ile watu ya shares, ile watu ya mitego. Pumparavi. Amekuja huko anaita mimi mkabila. Ati ndio mimi nisisaidie nyinyi. Siku nilimsaidia, hakujua mimi ni mkabila. Iko naye kwa neirwe. Moskeruto kosintundu tolegete. Nikiweka tu Biblia Tuesday chini, mimi na wao. Kai, Kiruto kose inkoira nale kiroko. 2027. We shall make whatever sacrifices necessary to make sure that William Ruto is a one-term president. Omoske vya kongira, mbago gotegerera. Tumwambia atulize boli, mambo bado. Siasa bado. Hii ni mambo ya maendeleo. Na tukitoka hapa tunaenda maneno ya stima. Tukitoka pale tunaenda maneno ya... Hiyo yote ni utapeli. All those things promising he will not do anything. Hawa watu wametembelewa na shetani. Na tuwaambie washindwe. Moskeruto, baitana iguano tagete papa kabisa aira nioko boko. Lakini no nyote buna kwa monyorete mbuti. Mtu wa kitendawili 2007. Nikakuta mtu ni mtu empty. Hana mpango. Kazi yake tu ni TV mtialala, ria, uganga, nini. Imboro nyote debate njera kwa mubangirete. Kwa roji komotona. Na huyo mtu ya kitendawili alitoroka debate. Na nilikuwa nimempangia. Kama huyo mtu angekuja. Nilikuwa nimempangia mbaya sana. Likati abungaki. People have short memories. President William Ruto has a very short memory. Nabono kabisa tia nioko boko. Sasa bwana Agwambo. Kwa ile tu heshima ya binadamu, wewe utanipigia kura lini? Asikia kini Moskeruto utaite Agwambo ira nioko boko. Ninaona miaka yake imesonga sana. Sasa miaka imesonga na hajanipigia kura. Ayuna jaino. Leta chima ikichia nanso akekuchia. Na kuikira nongwa kero musmalinga pa. Omoro bali kumabulera na nteruka smuka kana chire. Hold on.